Hello, beautiful people. Welcome back to the YouTube channel and cameras. Yeah, ndi nkhani ndi mano ndino kuti dzulo apule pena mabwera kuchokera ku America. Coming back from America. Ana nino kuti abereka like mawa kuti lero leti akagawa chimanga cha ukuku chakumulanje kuchikwawa madera amene kwavura njala kumeneko kumenenso kuli mwambo wa mlakho wa alomwe leronso ndiye mmodzi mwa akuluakulu oyendetsa mwambo umene wa mlakho wa alomwe ayankhula kuona kuti ife tikuona ngati kuti IMCB apangadala izizi chifukwa chofuna kuti tchera kuti achingire mwambo wa mlakho wa alomwe chifukwa kumwambo uso kukapezekanso Peter Mutharika amene ali former president akakhala ali kutiko akakhala kumenekoko kumulakho wa alomweko. That means kwakhala chigulu chambiri kwa cha anthu ndiyeno Peter Mutharika tena kuti anthu akuluakulu oyendetsa mwambo ngati Pius Mvera anena kuti akuona kuti boma likupangira dala zimenezi kukagawa chimanga pa tsiku limene kuli mlakho wa alomwe chifukwa chofuna kuti chifukwa chofuna kusokoneza mwambo wa mlakho wa alomwe. Guys, ndiye mlakho wa alomwe umene ukachitika kumene kumulanje ku dera lalikulu limene kwa Chonde ndi kumene kukachitika zimenezi kamwambo kamene kaka tendeti mwambo wa mlakho wa alomwe kumene kumakhala ndithu kuonetsa za chikhalidwe chanchane kumakhala zambiri mukudziwanso kalenso niyonso. Guys, nde anyway aboma inuyo zoona anzanu mungapasa choice because choice chimene chinthu chovuta kupanga. Inuyo imagine munthu asankhe okay mmene njala ililimo inuyo kusankha uzoti munthu kumpatsa choice kuti asankhe pakati pa gondolosi ndi chimanga. Inuyo penepo munaganiza bwanji aboma, munaganiza bwanji munaganiza bwanji nzanu mufuna poti pakana nzanu fopenepo ndi imene choice chimene ndikhala ndisankha yana pa gondolosi ndikayendere chimanga kuti gondolosi ndikayendere chimanga. Anyway, just a joke. Guys, muli mosema komano guys, what do you think pa nkhani ngati imene iyi chifukwa tupenepo ndi ndizovutirapo ukapezeka kumulakho wa alomwe kamene ukapezeka kulandira chimanga. Anyway, muli mosema choice ndi cha wanthu musankha nokha wanthu akumene koko adala limene kuti mupita kuti makalandira chimanga kapena mupita ku mlakho wa alomwe kuka paka zachikhalidwe kukapangana watendi zachikhalidwe cha mlakho wa alomwe. Ndebe muli mosema ine sindikuyika comment iliyonse nkhani gondolosi it was just a joke kumano anthu inuyo mukuona bwanji, what do you think, muganiza bwanji anthu pa nkhani ya imene yachitikayi kuti chimanga chikuperekedwa pa tsiku la mlakho wa alomwe bomaso lati sili kutekeseka ndi chiganizochi lipereka komanso apiyasiso anena kuti iwo sakutekesekaso zoti kugawidwa chimanga yayi iwo ndithu anthu akapezeka kuti akapezeka ku mlakho wa alomwe kuti akanyadire chikhalidwe chawo. Ndi anyway guys, kuweruza kujaja maganizo anu mulemba mu comment section mmene mukuonera zinthu zi mmene mukuona decision mmene mukuonera muli mosema. It's fine komano please osatukwana mungopereka fundo zimene mukuona amatu ndikuona ngati mmene awa
mulakhwa lomwe udakakhala mawa kuti lero akayendere chimangacho kapena apapa chimangacho chinakakhala mawa kuti lapita kumulakhwa lomwe muli monse umene muganiza imwe ene maganizo anu onse ndithu ali welcome. Tiwena kulemekeza maganizo awina aliyense. Guys, thank you so much. Malawian Cameras, like, share, subscribe, and comment in the comment section. Bye.